Ҽаанбзиала, ҳтелехәаԥшцәа, ишәыдаҳныҳәалоит ҳазҭалаз ашықәс ҿыц. Агәалаҟазаара бзиеи аманшәалареи ацзааит шәара шәзы 2010-тәи ашықәс. Уахатәи ҳдырраҭара хацҳаркуеит ҳшьапылампыл асыҩцәа хәыҷқәа рықәҿиарақәа рыла. Put your flags up in the sky. Ихыркәшахеит ашкол хәыҷқәа рыбжьара 20-тәи ашьапылампылтә чемпионат. Уи раԥхьаӡа атәылахьчара министрс иҟаз Владимир Мқанба иаԥшьгарала атәылахьчареи аҵареи аҭҵаарадырреи рминистррақәа еиҿыркаауан. Уажәы аҵыхәтәантәи 10 шықәса аҵара аминистрра ахахьы иагеит. Ашьапылампылтә еиндаҭлара мҩаԥган ақәратә категориақәа ҩба рыла, 2000, 2001, иара убас 2003, 4 шықәсқәа рзы ииз рыбжьара. Иалахәын 16 команда, зынӡа 300-ҩык ашьапылампыл асыҩцәа. Ааԥын иалагаз аицлабраҟны ахәыҷқәа аҩаӡара бзиа аадырԥшит, алҵшәақәа рыла аиҵбыратә категориаҟны ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит актәи «Гал» ҳәа изышьҭоу акоманда, аҩбатәи Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыспорт школ, аиааира агеит Аҟәатәи «Динамо». Урҭ рзыҟаҵаҩ иаҳзеиҭеиҳәеит еиҳа ирзыцәгьаз арбану. Арҭ арԥарацәа хәышықәса раҟара еицыхәмаруеит, ҿыц иалагалаз ҩыџьа-хҩык роуп. Урҭ уаанӡатәи «Нарҭ» акомандаҟынтә арахь ииасит. Ахәмаррақәа зегь мариамызт, ак узалхуам, аха ашьапылампыл асыҩцәа аиндаҭлара зегь актәи ацәаҳәаҟны ишгылаз ихдыркәшеит. Уи адагьы амбахьчаҩцәа алыскаар сҭахуп, ибзиаӡаны рхы аадырԥшит. Аиҳабыратә категориаҟны ахԥатәи аҭыԥ ргеит Галаа, аҩбатәи Очамчыраа, ахьырҽаԥсартәит Гаграа. Иазгәаҭатәуп урҭ шазыҟаиҵо 2016 шықәсазы КОНИФА адунеи ачемпионат аҟны иџьоушьаша аҳамҭа ҳтәыла иазаазгаз Алықьса Бондаренко. Актәи ахәмарра алыскаар сылшоит, Афонаа ҳанрыцхәмаруаз еиҳа ицәгьан ҳара ҳзы. Зеиԥшла иаҳҳәозар, ачемпионат бзианы имҩаԥысит, ахәыҷқәа зегьы рықалақьқәеи рраионқәеи рыхьӡқәа рыхьчон, ашьапылампылтә дәаҿы аҳәоуеиқәшәара рыман. Иара убас иалкаан иреиӷьхаз ахәмарыҩцәа. Аиҵбыратә категориаҟны иреиӷьу амбахьчаҩ Давид Ахалаиа, Гал, иреиӷьу ахьчаҩ Андроник Басҭанџьан, Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыспорт школ, ахьчаҩыбжа Ален Наҷҟьебиа, Динамо Аҟәа, иреиӷьу ажәылаҩ Анри Џьесиа, актәи Гал. Ачемпионат аҿы иреиӷьхаз ахәмарыҩ ҳәа далкаан Динамо ашьапылампыласҩы Арсенти Чалигаа. Георгию Кутовичу лично в кабинет поставить. Аиҳабацәа рыбжьара. Иреиӷьу амбахьчаҩ Леон Қәҭелиа, Очамчыра. Иреиӷьу ахьчаҩ Ираклий Гәылардаа, Гал. Ахьчаҩыбжа Гьаргь Ҭадуа, Гагра. Иреиӷьу ажәылаҩ Константин Маан, Афон. Ачемпионат аҿы иреиӷьхаз ахәмарыҩ ҳәа далкаан Гагра ашьапылампыласҩы Кристиан Оҭырба. Оҭырба Кристиан, ДЮСШ Гагра. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра аспорт аҟәша аспециалист хада Аслан Ҭаркьыл ахәшьара бзиа аиҭеит сынтәатәи аиндаҭлара. Абри есышықәса аҩаӡара ҳаркуп, рхыԥхьаӡарагьы рацәоуп. Ҳара имҩаԥаагоит, нас, ашколқәа аурокқәа егьиқәа рԥырхагамхара азыҳәан есымш. Фымз имҩаԥысуаз иахьа абраҟа аԥхьахәқәа рыҭан иалкаахаз акомандақәеи ашкол хәыҷқәеи. Ҳазҭалаз ашықәс азы аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрраҿы ҩаԥхьа иазгәаҭаны ирымоуп ашкол хәыҷқәа рыспартакиада амҩаԥгара. Уаҟагьы ашьапылампыл ахкы алоуп. Сынтәа уи аиааира 25 шықәса ахыҵра иазкны имҩаԥыргоит. Уи адагьы, уажәнатә еилкаахеит аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа ирхыԥхьаӡало ахыци ахәымпали рыла ахысра шыҟало. Ҳазҭалаз ашықәс ҿыц зегьы иҳадысныҳәалоит, зегьы ишәыдысныҳәалоит, амш ҭынч, адунеи ҭынч, агәыбзиара, ахыбзиара. Ҳара 20 шықәса еиҳаны аԥырхага ҳаура иаҿуп, аха еснагь иҳалшо ҳаӡӷабцәа, ҳаҷкәынцәа ихааӡа иаадырԥшуеит, Ҳаԥсынтәыла ҳагымкәан, убри иҵегь адунеи зегьы ираҳартә, ҳазегь ҳамч-ҳалшара досу ҳус ҳазҿу убри ҳадгылар, еиҳа ҳаԥшӡахоит ҳәа сгәы иаанагоит, ишәыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа, шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Сынтәа Лондон имҩаԥысран иҟоу КОНИФА адунеи ачемпионат азы ацәҭаԥсара мҩаԥган аҩадатәи Кипр. Уи алҵшәақәа рыла Аԥснытәи акоманда злоу агәыԥ ахь иаҵанакуеит аҩадатәи Кипр, Фельведек, Тибет. So the head of group two is Abkhazia. Abazia, ikinci grup. Иара убас егьырҭ агәыԥқәа рҟны иҟоуп Барава, Каскадиа, Елан Ванин, Тамил Елам, Паданиа, Кирибати, Матабелеленд, Сикеитәи адгьыл ҿацә, Пенџьаб, Мраҭашәаратәи Ермантәыла, Кабилиа, Иапониа иҟоу акорейцәа реилазаара. Зынӡа адунеи ачемпионат сынтәа рхы аладырхәуеит 16 команда. Ишәгәалаҳаршәоит, КОНИФА ари ФИФА-и УЕФА-и ирыҵанакуа аҳәынҭқаррақәа ршьапылампылтә федерациақәа еидызкыло ассоциациа шакәу. Иара еиднакылоит адунеи ахьынӡанаӡааӡо 30 инарзынаԥшуа акомандақәа. Ашьапылампыл иазҿлымҳау Вианор Ҭыжәба иааиуа ачемпионат азы игәаанагара иҳәеит. Акьаншьҭаԥсара ҳара ҳкомандазы иманшәаланы имҩаԥысит. Агәыԥ аҟны еиҳа иӷәӷәоу аҿагылара ҳазыԥшуп аҩадатәи Кипр аҟынтә, аха егьырҭ акомандақәа рҟны агәҽанызаара бзиа аарԥштәуп. Иаагозар, Фельведек еиҳа амчра аадырԥшуеит ашьапылампылтә дәаҿы. Урҭ рыхәмарра адаҳкылар ҳалшоит Сикеитәи адгьыл ҿацә. Европа ачемпионат аҟны ҳара ҳкоманда урҭ рҿы иаҵахеит 3:1 ҳәа. Тибеттәи акоманда атәы аҳәара уадаҩуп. Раԥхьаӡа иқәгылоу акоманда азы аҵыхәтәантәи аҭыԥ аҿы иаанымхаргьы илҵшәа бзиахоит. Иазгәаҭатәуп КОНИФА арейтинг аҿы аҩадатәи Кипр ахԥатәи аҭыԥ аҿы ишгылоу, Фельведек абжьбатәи, Аԥсны аабатәи аҭыԥ, Тибет 13-тәи ацәаҳәа ааннакылоит. Егьырҭ агәыԥқәа ртәы ҳҳәозар, еиҳа иӷәӷәоуп аԥшьбатәи агәыԥ. Уаҟа Мрагыларатәи Ермантәыла, Пенџьаб, Иапониа иҟоу акорейцәа реилазаара, Кабилиа. Иара убас ҿыц иқәгылоу аҩадатәи Африка акоманда Алжир атәы маҷны ишаҳдыруагьы, традициала иӷәӷәоуп. Ари агәыԥ аҿы аиҿагылара бзиа ҟалар алшоит. Иаанхаз ҩ-гәыԥк еиҳа зымчқәа ахьызҳау ҳәа дрыхәаԥшуеит Вианор Ҭыжәба, еиҳарак ала ахәылацәа ҿыц еизго акомандақәа роуп аҟынтә. Мен алшара амоуп агәыԥ иалҵны Аԥсны аиндаҭлара. Аҩадатәи Америка иатәу Каскадиа зынӡа аӡбахә ҳмаҳаӡац. Ахԥатәи агәыԥ аҟны иалкаатәуп Паданиа. Агәыԥ ари акоманда азы даара ихьысҳауп. Иара убас араҟа Сикеитәи адгьыл ҿацә алшара амоуп агәыԥ алҵразы. Ашьапылампыл ахҳәааҟаҵаҩ Вианор Ҭыжәба игәаанагарала, КОНИФА адунеи ачемпионразы аиндаҭлара ӷәӷәа ҟалоит Аԥсны, Пенџьаб, Паданиа, аҩадатәи Кипр, Мраҭашәаратәи Ермантәыла, адгьылбжьаха Мен акомандақәа рыбжьара. Акьаншьҭаԥсара алҵшәақәа шидикылаз атәы ҳзеиҭеиҳәеит Аԥснытәи еизго ашьапылампылтә команда ахәмарҩы Лаша Коӷониа. Акомандақәа ҳзеицлабу ӷәӷәоуп, аҩадатәи Кипр, уи иаҳдыруеит, ҳрыцыхәмархьеит. Саргьы убра рчемпионат салахәын, издыруеит ишыҟоу, акоманда даара иӷәӷәоуп, аха аиааира ҳгахьеит дара рҟын. Тибет команда шыҟоу сара исыздырӡом, аха агәаанагара сымоуп урҭгьы шыӷәӷәоу. Насгьы Фельвидик ҵыԥх Кипр ҳанаҟаз убрагьы иаҳбон, урҭгьы ирымоуп ахәмарра бзиа. Макьана акоманда иазаҳамгаӡац, ҳазыҟаҵаҩцәа макьана имцәажәаӡац. Асезон алагара ҳаҿуп, атренировкақәа ҳрылагеит. Сара агәаанагара исымоуп, ҳара ибзиан ҳхы ааҳарԥшуеит ҳәа, избанзар ҵыԥхтәи ачемпионат аан ҳара ҳзымаиааиӡеит. Ара зегьы иԥшын аиааира ҳгоит ҳәа, аха иаҳзамҵаӡеит ишаҭахыз, ишахәҭаз. Уажәы акомандақәа ӷәӷәоуп, зегьы ҳардыруеит шьҭа, адунеи аҟан зегьы ҳардыруеит, КОНИФА акомандақәа. Ишаҟало сара исыздырӡом, исызҳәаӡом, аха ҳара иҳалшо, иҳалшо-иҳалымшогьы ҟаҳҵар ауеит. Аӡсаразы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза асинхронтә ӡсаразы Аидгыла зегьтәи иӡбаҩы хадас иҟаз, Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, зыԥсҭазаара зегьы аспорт иазызкыз, иахьа уажәраанӡа ахәыҷқәа аӡсара иазыҟазҵоз Людмила Николаи-иԥҳа Фокина лыԥсҭазаара далҵит. Имаҷым ари аспорт хкы аҟны аихьӡара бзиақәа аазырԥшыз лааӡаҩцәа. Валери Багателиа, Лолита Назарс, Евгениа Боиаркина, Наталиа Калашникова уҳәа аӡәырҩы. Ҳазҭагылоу аамҭазы ӡҭыџьқәа шыҟамызгьы, аспорт азҟаза аԥхын зегьы амшын аҿы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥылгон, аӡсаҩцәа қәыԥшцәа ныҟәон ла лахь. Изныкымкәа ҳҭыхратә гәыԥ аԥхынтәи аҽазыҟаҵарақәа ирҭаахьан. Лықәра шмаҷымызгьы, аспорт азҟаза ашьыжь асааҭ 7 инаркны лусура хацлыркуан. Зыҟаҵаҩык иаҳасабала аспортсменцәа рахь лызнеишьагь хазын, пату лықәырҵон ҷыдала. Людмила Николаи-иԥҳа 12 шықәса шылхыҵуаз ауп аӡы алаԥаларазы асекциахь дныҟәо даналага, еицырдыруа азыҟаҵаҩ Геннади Қьриа иҿы лҽазыҟалҵон лара. Людмила Фокина абаҩрҵәыратә институт даналга ашьҭахь СССР аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ҳарак лхырҵеит. Иара убри ашықәс инаркны иахьа уажәраанӡа Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол аҟны аус луан. 1972 шықәсазы Минск ақалақь абатут ҭарчы аҟынтә аԥаразы Асовет Еидгыла зегьтәи аицлабраҟны ахьтәы медал даԥсахахьан. 1980 шықәсазы Москва аолимпиатә хәмаррақәа рыҟны ӡбаҩыс дыҟан. Людмила Фокина аспорт ахь илымаз абзиабара ҳәаа амамызт. Даҽазныкгьы агәаларшәара иаԥсоуп ҳаспортсменцәа иаадырԥшуаз аизҳарақәа. Аԥсны аҽыбӷаҟазара аҭоурых аҟны раԥхьаӡа акәны Урыстәыла Ахада Владимир Путин ихраҿа иаԥсахеит Аԥсны ахьӡала ииҩуаз аҽы. К старту главной скачки сегодняшнего соревнования на приз президента Российской Федерации. И поехали! Неудачно принимает старт Слава Кассиопея и замыкает, а вперёд вырываются Центурион и Женис. Полем Даки, по бровке Коннорт Лорд, между ними Скай Арч. Такова пятёрка лидеров. Далее Шторм Атак, по бровке Тайгер Кид, One Man Show. Далее Кандива, Саарстаун. Ну и замыкает кобыла Слава Кассиопея. Перед трибунами. Вперёд выходит Центурион. Центурион возглавляет скачку первый раз перед трибунами. Рядом с ним Женис и Коннорт Лорд. Вот эти двое друг друга не отпустят. Коннорт Лорд выходит вперёд где-то на шею, может быть, на полкорпуса. Коннорт Лорд возглавляет скачку. На втором месте сейчас идёт Центурион. На третье место по бровке выходит Тайгер Кид. На четвёртом месте Даки. Далее очень кучно замыкает сейчас Кандива. И предпоследним идёт One Man Show. Лошади входят в первый поворот. Скачку ведёт Коннорт Лорд. Он обычно так всегда и делает. На втором месте Центурион где-то на 2,5 корпуса. Далее Тайгер Кид. На четвёртое место Шамиль Хатков выходит и One Man Show. One Man Show на третье место. Тайгер Кид пошёл назад, отскочил несколько позиций, потеряв. Он идёт сейчас пятым, перед ним идёт Даки. По противоположной прямой скачку ведёт сейчас в цветах Республики Абхазии Коннорт Лорд под седлом Станислава Круглыхина. На втором месте Центурион. На третье место сейчас кто выходит? По-моему, в чёрном камзоле третий номер. Это Шторм Атак. Шторм Атак на третьем месте. Впереди Коннорт Лорд. Коннорт Лорд лидирует перед входом в последний поворот. На втором месте Центурион. На четвёртое место выходит Сикоу. Впереди идёт Коннорт Лорд. Его пытается атаковать Центурион в последнем повороте. Между ними где-то полкорпуса. На третье место выходит Сикоу. Тут же рядом с ним Шторм Атак. Коннорт Лорд лидирует при выходе на финишную прямую. На втором месте Центурион. Центурион немножко режет угол поворота, но всё равно он не впереди. Коннорт Лорд отделился от него. Центурион, похоже, уже эту скачку не выигрывает. По финишной прямой впереди идёт Коннорт Лорд. На втором месте Центурион, на третьем месте Сикоу, на четвёртом Шторм Атак. Но Коннорт Лорд устоял! И Коннорт Лорд выигрывает приз президента. Центурион вторым, на третьем месте финишировал Сикоу. И на четвёртое, похоже, вышел Тайгер Кид. Ишәыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, ашықәс ҿыц зегьы рзы иманшәалахап. Аамҭа кьаҿ иалагӡаны аԥсуа қәԥаҩы Инар Кьетиа илиршеит Урыстәылеи Европеи адунеи раԥхьахәқәа ргара. Уи иазыҟаҵаҩ Ӡыгәа Бениа ааигәа ианашьан абаҩрҵәыреи аспорти зыҽрыԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ. Гәабзиала шәаабеит. Шәааи, аҩныҟа шәааи. Инар Кьетиа аизҳара дуқәа ааирԥшуеит, иахьа ихьӡ ҳтәыла иахыҵәахьеит, аха арԥыс ари зегьы аџьабаа рацәеи, аха аус адулареи изаԥсан. Фышықәса заҵәык ракәын ихыҵуаз, зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, ачемпионцәа жәпаҩык знапы иҵаҵаз Ӡука Бениа дангәеиҭа. Абас иалагеит Инар хәыҷы аспорт ахь имҩа ду. Уи нахыс хыԥхьаӡара змам амедальқәеи ахраҿақәеи ирҳахьеит, зегьы иуадаҟны икнаҳаны имоуп. Ара даара ирацәоуп амедальқәа иумоу, шаҟа цыра умоу ҳәа акры удыруам? Изыжәбо еиԥш, 80 ҟара кнаҳауп ҳәа сгәы иаанагоит. Зегьы сзыхәыҷыз инаркны абри исырҳаз ауп, саҿын аҽазыҟаҵарақәа, аха абри ашықәс сара Урыстәылеи Аевропеи ачемпионат адунеи ҳәа изышьҭоу убра аиааира ааныскылт. Абри ачемпионат адунеи аҵкьыс иара иаҳа Урыстәыла ақәԥараҿы иаҳа ицәгьан, иара абра ишәсырбоит сара иахьа, абри иахьа Урыстәыла аиқәԥараҿы исоуз ауп, чемпионат Россиа ҳәа изышьҭоу, убра иаҳа ицәгьан. Иарбан ҳамҭоу уара узы зегь реиҳа ихадоу, иахьурбома? Ҳамҭа абри адунеи ачемпионат аҿы убра актәи аҭыԥ ааныскылт, убри иаҳа сара сгәы иахәт, убри сыззы ҳамҭоуп, иара абра ижәбоит, абра иҟоуп, абри пояс исырцеит абра, абри сызы иаҳа зегь раҵкьыс ихадоуп. Инар Китиа зхы иақәиҭу ақәԥараҟны дышчемпионугьы, амцхә ахӡыргара илам. Иара дшаҿыц даҿуп имчи илшеи реизырҳара. Ԥсшьара ҳәа аҩныҟа данаауагьы аҽаршьцыларақәа нижьуам. Абра шьымҭан асааҭ 8 рзы са 2-3 километр сыҩуеит, нас абра ихыжәбо, абра саҩуеит сара, абра иҟасҵоит, отжимание ҳазышьҭоу иҟасҵоит, абри шәсырбоит, ҩынтәҟа иҟасҵоит. Абра. Нас хәымҽхан, асааҭ 5 рзы сара атренировкақәа сымоуп, уахь аспортзал ахь сцоит. Москва иҟоу аԥсуа қәԥаҩцәа жәпаҩык рҽахьазыҟарҵо ЦСКА акомплекс аҟны шықәсык инарзынаԥшуа азыҟаҵаҩ Анатоли Маргиев иҿы дыҟоуп Инар Китиагьы. Иазгәаҭатәуп уаҟа аспорт адагьы рымш зегь шымҩаԥыргашаз иҷыдоу аԥҟарақәа шрымоу. Сҭаацәа аԥхьа изгароуп, са схы шьҭысхроуп, сыуаажәлар аԥхьа иргыланы Аԥсны азоуп ҳзаҿу. Ирацәаны иҟалахьеит абри аҽазыҟаҵарақәа раан, ароума, Урыстәылоума, сборқәа рҿоума, сборная Россия санааз, анагрузка дуқәа соулон, абри иалсхи, абри саҟәымҵо ҳәа убас аҟынӡа снеиуан, аха нас азал сыҩныҵ, нас адырҩаҽны сымнеир сгәы иауӡомызт сара. Инар хәҩык ахәыҷқәа иахьрызҳауаз аҭаацәараҿы иреиҵбу иоуп. Иаб Руслан Китиа аибашьра далахәын. Ахәыҷқәа зҿу раԥхьа абзиарақәа ҟало, Аԥсны иацҳраауа, Аԥсны азыҳәан, сымацара сзыҳәан акәӡам, шәызегь шәзыҳәан, Аԥсны азыҳәан игылароуп, Аԥсны дахәо дҟало, ҟалар, Аԥсны ҭырго аҿар рҳәаан абзиарақәа ҟало Анцәа иҟаиҵа. Ақәԥаҩ қәыԥш Инар Китиа даныхәыҷыз игәабзиара уашәшәыран, аха урҭқәа зегь дыриааины илшеит аџьабаа дуи аспорт ахь абзиабареи алҵшәа ду шунаҭо ауаа дырбара. Инар иан лакәзар, хара данцалак дыгәхьаалгоит, аха дызҿу аус аҵаки алҵшәеи шамоу лбоит, убри аҟынтәи иааирақәа рыла лгәы еиқәылҳәалоит. Дыгәхьаазгоит, аха лгәылацәагьы исарҳәоит, спорт аганахьала дызҿу хәмарра дыҟаӡам, самое главное, игәы бзиоуп, ихы бзиоуп, иаҳа исылабжьоит, дышԥагәхьаасымго, вот шьҭа ара неделиак еиҳауп. Сгәы сҳауеит, конечно, иан дикәыхшоуп, сгәы ишԥазымҳауа, ачемпионат Европа даиааит, нас ишәаҳахьеит, амир даиааит, Москва дахьыҟоу уа даиааит, первое местақәа бзианы игеит. Егьи, Грециа последний дахьааз уаагь даиааит. Сгәы сҳауеит, конечно, саными. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа изы иҿыцу усым ахәыҷқәа рааӡара. Арԥыс аҟыбаҩ илазар иаразнак дгәасҭоит, уи умбар залшом, иҳәоит аҟаза. Ақәԥаҩ иурҵар ҟалоит ихадоу аԥҟарақәа, аха уи ихы ишаирхәоуп аус злоу. Инар иакәзар, иҷыдоу ихатә знеишьақәа имоуп, ауарҳалаҿ дзыц иқәԥо ирццакны ишьапы дықәирҟьоит. Ари нас даҽа ҟазшьақәак иман, егьи нас дкасыжьратә егьиамоуӡеит. Уи акзаҵәык исҳәар исҭаху дмаашьароуп, нас хымз рыла хыџьара аиааира згахьоу макьана ус иҟамлаӡацт. Дманшәалахааит, убри ауп иаҳҳәар иаҭаху, иани иаби ахәыҷқәа, иаҳәшьцәа ирхылҵыз егьыз ҭаацәа дууп, абри рыҩн хәыҷы ирымоу зеиԥшроу жәбоит, абри ҷык ацхыраарақәак ҟарҵар сҭахуп, араионума, аҳәынҭқарра аганахьалоума. 18 шықәса ихыҵуеит уажәы Инар, ҩышықәса рнаҩс аиҳабыратә категориахь диасуеит. Убысҟаноуп еиҳа иӷәӷәоу аҽазыҟаҵарақәа анизыԥшу. Дызну амҩаҿы ақәҿиарақәа изеиӷьаҳшьоит ҳаԥхьаҟа агәыӷра дуқәа здырҳәало ақәԥаҩ Инар Китиа. Ашықәс ҿыц ирзеиӷьасшьар сҭахуп Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аспортсменцәа, аспортсмен хәыҷқәа, ақәыԥшцәа, Аԥсны иқәынхо ажәлар, еилых ҟамҵакәа ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, ашьҭахьҟа иҟаз агәамбзиарақәа ашьҭахьҟа иаанхо, ҳаԥхьаҟа ҳаҿио, ҳаԥхьаҟа ҳаиҭаҵуа, ҳаԥсадгьыл шьҭаҳхуа, убри аҩыза аҭагылазаашьа шәоуратәы, абри шәгәы зхьыблуз зегьы ашьҭахьҟа иаанханы, ҳаԥхьаҟа ашықәс ҿыц ҳазҭалаз шԥаманшәалахеи, шԥабзиахеи азышәҳәаратәы. Аԥсуа қьаадасҩы Амина Аншба леизҳарақәа ртәы лассы-лассы иҳаҳауеит. Иреиҳау лықәҿиарақәа иреиуоуп 18 шықәса иреиҳам рыбжьара Европа ачемпионхара. Ҳахәаԥшып анҵамҭа. Амина Аншба, аԥсуа қьаадасҩы қәыԥш, Урыстәыла еизгоу акоманда далоуп, диит сентиабр 9, 1996 шықәсазы. Лҽазыҟалҵоит аспортшкол «Спартак» аҟны, азыҟаҵаҩ Евгениа Куликовскаиа. Уажәааигәа Швеицариа ақалақь Клостерс имҩаԥысуаз ақәыԥшцәа рыбжьара Европа ачемпионат аҟны аиааира лгеит. Афинал аҿы лара длыцхәмаруан 16 шықәса зхыҵуа лықәла Олеся Первушина. Ахԥартиак рҟны дылиааит 6-4, 2-6, 6-2 ҳәа. 2013 шықәсазы Амина Европа актәи аракетка ҳәа ахьӡ лыхҵан. Уи адагьы лхы рылалырхәхьеит Узбекистан, Испаниа, Италиа атурнир дуқәа рҿы аԥхьахә ҭыԥқәа аанылкылахьеит. Хаҭалатәи аицлабрақәа рзы Бельгиа зыҩаӡара ҳараку актәи акатегориа ETF 52nd Astrid Bowl Charleroi Belgian International Junior Championships атурнир раԥхьатәи еихьӡарахеит лара лзы. Ари аиааира анаҩс лара аԥхьара лоуит зыҩаӡара ҳараку Франциа имҩаԥысуа Ролан Гаро ихьӡ зху иаарту ақәыԥштә қьаад асратә чемпионат ахь. Уа илықәымҿиеит, аха иллахьынҵан уаҟа зыҟны даҵахаз Америкатәи аԥқьаадасҩы Ребекка Масарова ҩаԥхьа Германиатәи атурнир аҟны дылиааиуеит. Абри аиааирала Амина адунеи зегьтәи арейтинг аҟны ажәбатәи аҭыԥ аҟынӡа дхалоит. Моя цель быть первой, как и у всех, и в ITF, и в WTA. Сейчас я хочу больше акцент направить всё-таки на взрослые турниры, так как я вошла в десятку. Хочу подтвердить свои очки, подтянуть свой рейтинг. Абри ала уахатәи ҳдырраҭара хыркәшоуп, даҽазныкгьы шәыдаҳныҳәалоит ҳазҭалаз 2018-тәи ашықәс. Шәнапы злашәку аус бзиақәа зегь нагӡара рықәзааит. Абзиараз!